Tui gơ̆ng bruă ngă than yơr ka hăng lŏn čar, tĭm krah 10 čô đeh tiam lĕ hmâo sa čô mơnuih djơ̆ ƀu hmâo bruă. Riêt huĭ djơ̆ rơngiă bruă mơ̆ng rơnŭk mơnuih ngă bruă čơđai ăt hlung hloh tlâo wơ̆t pơčrah hăng hơdôm nơ̆ng thun tha hloh. Sĭt yua anŭn, kơ čang pơpô prăp pre, pơđĭ tlung tơlơi thâo amăng bruă ngă hrăm pơtŏp, bruă ngă hơdơr pơmĭn hloh. Čih pơthâo ƀơi kơ anih pơtô pơjuăt bruă ngă, pơtô pơjuăt tơneo ƀôn prŏng Lào Cai. La Thị Phước mŭt tơm khul grup blung ngă pơjing 2 thun anai či giăm bruă ngă pơhiam, Phước lĕ pơtruh ngă pơtŏp hăng rơgơi thâo tơlơi bruă yôm pơphan kiăng kơ adơi tiŏ tui bruă ngă amăng hrơi tơdơi anăp. Ƀing adơi tui hmâo nê pơtô brơi kơjăp mŭt amăng khul grup ƀing adơi hăng sang anŏ thâo adơi mŭt tơm khul grup anai lĕ mŭt tơm hăng tŭ gưt. Khul grup blung ngă pơjing anăm ƀut pơtô pơjuăt bruă ngă, pơtô pơjuăt nanao ƀôn prŏng Lào Cai, pơkŏ pơjing mơ̆ng 5 thun anai hăng wai pioh bruă ngă đang čeh 15 čô mơnuih mŭt tơm. Rơngiao kơ bruă, wai pioh tơlơi khăp bruă ngă kơ čơđai hrăm hră, khul grup dŏ ba tơlơi tui ƀing adơi hmâo rơmă. Khul grup mra ba pơthâo kơ hơdôm čơđai hrăm hră tơlơi thâo pơđĭ tlung ƀing adơi djăp tơlơi thâo hloh bruă ngă thâo. Thun 2023, 2024, gơ̆ng anih pơtô pơjuăt bruă ngă pơtô pơjuăt nanao ƀôn prŏng Lào Cai hmâo 515 čô čơđai hrăm hră, mơ̆ng anŭn 90 črăn rơtuh čơđai hrăm bruă, pơlĕp hrŏm hăng hrăm hră. Lu bruă kơnŏ hrăm pơtŏp tơlơi thâo bruă ngă, tơlơi thâo hơdip kơ čơđai hrăm hră tui hrăm. Hăng pơdưm phŭn anih ngă pơjing, tơm mơnuih ngă bruă, jai juăt bruă, jai thâo, amăng hrơi tơdơi anăp. Lu adơi hrăm hră aka ƀu rơgơi samơ̆ ƀing adơi thâo gum gôp, pơtơhmal hăng pĕ lĕ khăp kơ bruă ngă. Tĭm krah rĭm thun Lào Cai hmâo 8000 truh 10000 čô mơnuih amăng hnư thun ngă bruă. Tiăm mơ̆ rơnuh mơnuih ngă bruă rơgao pơtô pơjuăt hmâo hră pơthâo tŭ pir aka djơ̆ tơlơi kiăng mơ̆ng kual ƀôn lan. Bruă prăp pre tơlơi thâo bruă ngă kơ gơñu lĕ yôm phan bĕ. Mơta bruă anai tui brơi thâo lĕ phŭn pran kiăng kơyat đĭ bruă ngă pơđĭ tlung hrơi mă hăng wai pioh.